Puti kamay. Kastaran sabi. Pandamay si Papa, niinam na sad. Dib, yung Papa niya, Dib. Good shit ako to, Dib. Pandamay. Good shit. Hala, naunsa man to. Isa, pandamay ako motor. Ah, nakadungog na ganay good shit. Mura nagbubuang. Pandamay. Hala, dalas daw. Libangking bay. Ay, pandamay. Ay, wak na. Ispaspasan ng tagay. Diyarok pa. Pandamay. Good shit. Pandamay. Laas na yun eh. Pandamay. Lasyat, nana. Pandamay. Lasyat na gani. Nayabo pag yun. Ako na nabi. Kalasgaw, kinsa man eh. Puti kamay. Lasyat naman gani. Kuha na ni. Ah, good shit. Kalasgaw si Palaw mo na yun eh. Nilaos ka. Pre, salamat pre. Mamasayro pa ko. Puti kamay. Namiyagi sa lasyat. Uy, isa. Pasayro ni ba? Sakay na. Ato arang itando. Boss, balikon ta ka niya boss. Balikon ta ka boss. Hey, boss. Ah, sa tunga man gi-parking bay. Ani, insurance na gini. Labaw pa rin sa medya galon. Ang pangutana, buwi pa kasi boss. Boss! Boss! Puti kamay. Ah, wala na. Tugpa na. Ay, di lang sa. Uy, sibat na. Napa dire. Isahan.